Malaysiar babote abas tulíbolla kucíc goródde, tura mura mocorahat goródde, héndilla hóbora hóbori fazar onorár torfóttu. Giyé de zobanat mazé yó onorá ziín niki Malaysiar ziyólot mazé añárár nojuwan ókkol 4 bosór, 5 bosór, 7 bosór, 8 bosór lóti ziyólot aiccé de hítaralla abas tulíla de. Héanot mazé de asé tará narazi zahir goijjé Malaysiar maincé. Héanot mazé tará zahir goijjé de, ó, tuáñra héntu bulloi aibá, añára de asé héntu ziyólottu ziyól mari mari ertidi kaát diyum. Eén hoiyóre galoré siri siri añára eçe hodún tecera duwa. Riya kala agor ó hodúa, añára eçe hodé. Agor kala háibar beén hodé, eén gori gori de asé. Héanor de asé zuab dil. Bangladecór kemottu aros goijjíl de añárar fuaindóre de asé, ziyólottu onorá asanor sáte eri de bólo, keda ehsani goró, añára de asé, mozolum hísabe de asé, añárar fuain beci lamba thaim lóti Malaysia ziyólot mazé accíl de yíanor babote de asé, añára keda statement tulí de yían ekka fúniyóre onorá Malaysiar torfóttu zuab diba buli acá ummot gorí hoiyóre de asé, statement ekka tulíla de. Héanor zuab de asé, yar agottú héndilla gorí dil. Aiyé riya kala háibar biya agori táke hoiyóre de asé, tecera tecera zuab dil. Te yá yó de asé, onorá Malaysiar hálot zettót gorom óiye, onorá statement lekíbolla baade benat dóriyóre de asé. Onorá kere abas tulíbolla kucíc goródde yíanot mazé de asé, abas notulló onnán bála beci óibo. Yían de asé, aró de asé, sóolor matat mazé hosu bata dholi diya fán óibo. Hítarattú de asé, ehón añára eçé cúndor gorí ador gorí matailé hítara de asé, gúta maijjé fán gorér. Ó badda hoilé de asé, taráttu de asé, masuda hoiyé fán lager. Ehón hítara de asé, ehón beci cót mikká ói giyé goi, iín de asé koumó cót mikká, beci icca miçá há de tolla. Miçá jinis beci há ítara, hár thaimot mazé, bát salanor mazé beci icca miçá há ítara. Te yíanolla buli ar tará Bormar koume Malaysiar maincóre beca beci uskai ókkol diyé, uskani híba de asé dóijje hítara, dóriyaré ziín niki Arkanor etahas ókkol nozane, Malaysiar mazé Arkanor etahas nozane de manúic cótot mazé 80 zon asé. Arkanor etahas nozane de manúic, Rohingyar etahas nozane de manúic cótot mazé 80 zon lóti asé. Te yátolla hoóidde Bormaye de asé, Bormaye zeilla uskai diyé, añárar dec de asé, Rohingya iíne hárile de, Rohingya hóraf de, yátolla de asé, tuáñrar decót mazé aiyóre keén keén gorér, yían de asé, zettót buzá za diyé, miçá koum iínottú de asé, góliar de asé, dún zai zulum gorédde. Arekka de asé, notizar mazé, báfa sintat mazé, lot fa zadde, añárar eçe hodún dargúa, dargúa hon gorí eri duwa. Fudinot mazé hodún dargúa hon gorí eri de. Dargúar tola hodún beci gom gom dargúa hodún abbare nisor tolat mazé zaiyóre fori táke. Dargúa iín 2-3 bosór, 2-3 bosór rakíle uddá dargúa iín de asé, zoñre nodóre, fuke nahá, héndilla dargúa de asé, híin loite ouror dargúa edún tol goijjé de haza usol usol, ouror dargúa híin de asé, lara foille te tolor gún aní fare duwa. Tolor ziín niki dami dargúa asé, dami mal asé, ouror gún lara fore. Te ouror gún, yá mesalottú mesal, cótot mazé 80%, iínor diloré de asé laitte, ó tolor ziín hazor dargúa asé, tolor ziín de asé gom mal asé, híin ainté, ouror 80% dargúa iín de asé beggún lari féla foribó. Cótot mazé 80% miçá koum iíne de asé Arkanor etahas nozané de hétolla. Ó ar kurif asé né, etaha zane de híin ede asé, haz goríbo diya. E Allaye híyan notizar mazé dahá der, zeén niki endilla mamala yián zodi no uçíto, ouror 80% dargói inde asé, laitte beci mockil ói zaito goi. Ziíne haz goríbo kurif asé né, híine de asé honó hálotor mazé ekkán mouka no faito Arkanor etahaz buzáibolla. Arkanor etahaz búk kúaiyar uçíbolla, abadul abad, ziín niki 80% no zane de Arkanor mamala, Rohingyar mamala, Rohingyar etahaz, 80% maincé no zane de hítara de asé, zindigi abadul abad de asé, Rohingyar uore zulum gorat tákito. Te yadotto ouror 80% dargói inde asé, lari félaibo. Toi tolor gún uçíyare de asé, e kurif asé né, ine de asé, tura mura buzái faredde ya. Kurif asé né, ine de asé, ar molaire buzáile, hítara de asé, tura mura Rohingyar etahaz de asé, ya buzedde. Kurif asé maincé Rohingyar etahaz zane de híin de asé, añára Rohingya yuddó no zani, héndilla etahaz ókkol bidimma de buzái der, gormene buzái der. Toi de asé 80% buzí aite de asé, 80% maincé buzí aite, ekka cómol aibo, añárattú duk fa foribo. Mamala híyanot mazé báfa sinta goille de asé, onora lot faiba. Añáralla bálai hoddúr óibo, notiza hoddúr ki óibo, yían de asé. Onoráttu Bangladecót mazé zodi e sulat mazé andolon goille, híyan de asé, sólor matát mazé hosu bata dholi diya banibo, Bangladecót mazé tuáñra andolon no goijjó. Allar waste tuáñra andolon no goijjó. Andolon goró nani tará no funibo. Ó ziíne niki uine haz dibo de cótot mazé kurif asé né, ziíne Arkanor etahaz zane, hítara de asé, koumore koume buzá zaiyare de asé, parliamentottú, nila departmentottú uçí aiyare, Malaysiar etahazore zanaile, toi yían eba haz dibo de. Ehón Bangladecór kemottu de asé, nila andolon goríbo hoddé yían de asé, añára Rohingyare Malaysiar mazé beci aró luksan goríbo de. Ítara koum ín miçá koum kessú no buzé ín. Bangladec kemp híyanore de asé, tuáñra kodor goríyare, nizor Arkan buli tháariyare, cúndor gorí, hítarar izzot hítarare di, zobin híyanore izzot gorí, híyanore falon, lalon falon gorí, zobin híyanore izzot goríyare, tuáñra kodor gorí, híyan mazé bosabas goríyare de asé, tuáñra meçir tole zogói. Ar ikká baár kúle aibólla tuáñra niyot no goijjó. Ziín niki aidde bosórot mazé 6 lak hoóde Rohingya hoóde baár decót mazé nibogói. Tuáñrattú zodi gairot tákile híkka zaibólla kucíc no goijjó. Rohingyar hoicca fuain. Rohingyar hoicca fuain gaat mazé ekkiní gíri lou anó, gairot anó. Duniyar etahas ókkol soó, nizor dec hoóde yían hottór omullo don. Nizor théngor tólor zobin sóolon hoóde ín, hoicca fuaindor átot, nojuwanor átot, elómdar ókkolor átot, moloi moskoror átot. Onora honó halotot mazé nizor ottór nan eri dibolla kucíc no goijjó. Añáráre baár mikká, Bangladecór kempottú baár mikká loi zaito sádde no, añárár Arkanot de asé bidecine de felon. Yar agottú Donald Trump loiyaré, Bangladecór lolosé raza uiththíl de Inicca, Dhaktor Inicca, híte loiyaré Mog Borma miliyaré de asé, Mog bagili miliyaré Donald Trump Arkanor mazé golto sail de kiyólla. Te héen maincé añáráre ki bálai goríbo de baár decór mazé loi zai. Ze honó babote Arkanoré de asé, kaferor átot mazé de felon. Inicca hoóde ín de kafer. Inicca añáráre de asé modot gorédde no. Añáráre tossara gorí félai baár mikká loi zai, loi zai de asé, óde hon añára, tuáñra, eéntu añcco 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór lóti óiye, Malaysiattú settle óiye de, New Zealand, America zaiyaré honó 10 kani zahaz uri faijjé de deikkó no tuáñra, ek kani zahar giri sai faijjé de deikkó no tuáñra, há? Ekkora zahar giri sai faijjé de tuáñra deikkó no honó? Zai mottor ekkín gori baikka gorí aré, ino baikka gorí loi faré de gari. Zai mottor ekkana, ekkeda gari loi der, baikka gorí, hama hame de asé, bengottu mace mace, mace mace fúzi feler. E añí hoóde gari loi hoóde. E power hé dura bana. 20 30 bosór bana, no ekkeda ekkora jahaz urai faijjé né ekkeda. Noóile ekkeda gos urai faribolla, hé dur power dibo de tuáñrare. Nizor decót óile fottí bosór bosór, ek bosóre ekkani ekkani jahaz urai faror. Bana añára Arkanor mazé, añárar sóco dóri beggún sák gorí agagula bondó gorí félai de, hén somot udda añára nizor decót mazé hákkusu lagaiyóre de asé, ekkani ekkani jahaz urai faijjílam bosóre. Hádaiyóre ekkani ekkani jahaz urai faijjílam ek bosóre. Toi yá 20 bosór baade udda giya Yurop decót mazé baade ere tuáñra ekkora jahar giros ói faribá né? Anuwali nosol tuáñra yíanolla báfiyo. Zetará gairoti Rohingya ókkol asó, añár clip tuáñra zedún fúnor, tuáñra sokóre só, 20 bosór age baár decót mazé settle óiye de ítara adá hóra zahar giros ói no fare. E babote báfi saiyóre nizor decór uzu hámela dibolla kucíc goró tuáñra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá hoitó mone no hoódde, maincé fúnedde, molai fúni táke. Añára ki hoór, ki no hoór, inda asé baáttu record gorí boi táke.